Mosè al clamà a assemblee ducj i fîs di Israel e ur disè: Ve ce che il Signôr al à ordenât di fâ. Par sîs dîs si podarà lavorâ, ma la setime zornade a sarà par vuatris une zornade sante, un dì che si à di polsâ dal dut in onôr dal Signôr. Chel che al fasarà ta chê dì ce che al cussè di lavôr al sarà fat fûr. In dì di sabide no impiarìs il fûc in nissune de vuestre cjase. Mosè ur disè a la trupe dai fîs di Israel: Ve ce che al à ordenât il Signôr. Di ce che o veis, cjoleit un alc pal Signôr. Ducj chei che a àn un sclip di cussience e àn di dâi alc al Signôr: aur, arint e bronç, purpure e viole, scarlate e crem, fîl e piel di cjavre, piels di roc intinzûts di ros, corean di chel fin e len di agace, vueli par fâ lusôr, bon odôr pal vueli des unzions e pal incens profumât, pieris di cuarnaline e pieris di incjastrâlis tal efont e tal petorâl. Chei che a àn mistîr, che a vegnin a fâ dut ce che al à ordenât il Signôr: il santuari, la tende e il cuviert, cui cjans, i telârs, i traversins, lis colonis e i çocui, l'arcje cu lis stangjis, il propiziatori e la tendine cu luscuint, la taule, lis stangjis e ducj i furniments e ancje i pans de ufierte, il cjandelîr par iluminâ, cun ducj i imprescj, lis sôs lampadis e ancje il vueli par fâ lusôr, l'altâr dai bons odôrs cu lis stangjis, il vueli des unzions, l'incens profumât e il tendon de jentrade par lâ drenti tal santuari, l'altâr dal olocaust cu la gridele di bronç, lis stangjis e ducj i furniments, la conce cui çocui, i pichets dal santuari e i pichets dal sagrât cu lis cuardis, l'aparât par fâ funzionâ tal santuari, i vistîts e part pal predi Aron e la monture pai siei fîs, par che a puedin funzionâ. Alore dute la trupe dai fîs di Israel si slontanà de presince di Mosè. Ducj chei che la cussience i pocave e ducj chei che ur pareve di scugnî fâ alc, a puartarin la lôr part al Signôr, pai lavôrs de tende de cunvigne, par dut ce che al coventave pes funzions e pe monture dal sacrâl. Si presentarin oms e femines, ducj chei che il lôr cûr jur sburtave, e a puartarin spilis, rincjis, anei e golanis, ogni sorte di robe d'aur, ducj chei che a vevin fat a vôt di dâi l'aur al Signôr, ducj chei che a vevin purpure, viole, scarlate e crem, fîl, piel di cjavre, piel di roc intinzude di ros, e corean di chel fin lu puartarin. Ducj chei che a vevin ufrît un contribût in aur e in bronç a puartavin la robe pal Signôr, e ducj chei che a vevin len di agace par ducj i lavôrs di fâ lu puartavin. Dutis lis feminis che a jerin di mistîr a filavin cu lis lôr mans e a puartavin ce che a vevin filât: purpure, viole, scarlate e crem e fîl. Dutis lis feminis che la lôr man e il cûr li pocave a filarin piel di cjavre. I sorestants a puartarin lis piels di cuarnaline e lis pieris di incjastrâlis tal efont e tal petorâl, i bons odôrs e il vueli par fâ lusôr, par onzi e pal incens profumât. Ducj i israelits, oms e feminis, che il lôr cûr ur traeve di dâ une man pe vore che il Signôr, midiant di Mosè, al veve ordenât di fâ, i puartarin une uferte al Signôr. Mosè ur disè ai israelits: Cjalait mo, il Signôr al à destinât personalmentri Bezaleel, fi di Urie, fi di Cur, de tribù di Gjude. Lu à jemplât di spirt di Diu, di mistîr, di inteligjence e di man par ogni sorte di voris, par butâ jù progjets e par meti in vore, sedi in aur, sedi in arint o in bronç, par picâ lis pieris, di incjastrâlis, par taiâ il len e par fâ ogni sorte di lavôr fin. I à metût tal cûr, a lui e a Oliab, fi di Achisamac, de tribù di Dan, il don di insegnâ. Ur à dât il don di savê ogni sorte di lavôrs, ducj i lavôrs di cesel, di ricam cu la purpure viole, scarlate e crem, cul fîl di tessidure, abii in ogni sorte di voris e in grât di fâ ducj i disens.